Aijja 26 tarík januwari, 2017, bicíbbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdur uttore Zingháli elakar Somoinna farar uggwá zalani ar cówan házar hoiyé farar Rohingya ókkole. Mongdur doine Rasidóngor elaka Dunsa farar ekzon Rohingya fuain suaindor búk bordac gorí nofarí doriyat massát ói giyé dé eçe entekal ói giyé goi. Bangladecót foóñiccá gede gura Rohingyar fuaindóttu intarviu goríyaré hásil goijjé Rohingyar maiyafuaindóre militari zulúm goijjé dé híyan. Aró sairzon militari dágiyé goi Rasidóngor elaka Cílhalír gáñthittu. Mongdur doine Godusárar Doin farar besáhara ói giyé dé Rohingya ókkol becá-becí dukkót asé. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Mongdur uttore Zingháli Somoinna farar óicor mucobbire ehóno Rohingya ókkolore becá-becí zulúm gorér. Yar agottú yó Rohingya ókkolore dorbodor gorí félaiyé, yá baade zulúm goittí goittí militari golaiyaré honókkan baki noraké. Ehón arekbar híte nize ar hítar sáñti bái, báifut ar oinno manúic ókkol ziíne hítare sáñt de, héndilla sáñti ókkol loiyaré ratiya farar bútore góliyaré zendilla mone hoó héndilla Rohingya ókkolore zulúm gorér. Yar agottú zulúm goríyaré Cóncu Alomor mal doulot kobza gorí félail. Híya baade hotó dinolla arekbar wafes di féllil, ehón arekbar cúru goijjé. Giyói dé mongolbare yó militari loi aiyaré mal híin ódode kobza gorí félla bóliyaré saár. Aró ratiyar thaimor mazé farar mazé ziín hítar gunda ókkol asé híin loi góliyaré zendilla mone hoó héndilla Rohingya ókkolore zulúm gorédde yían farar maincé ar bordac gorí nofarér bóliyaré tamám Rohingya ókkolore zanaiyé. Mongdur doine Rasidóngor elaka Kúdongkuk hoóde Dunsa farar ekzon Rohingya zibár nam Nozir Ahmod, bafor nam Zofor. Ibá giyói dé 2 din age fuain suaindor búk bordac gorí nofaríyaré betaimma doriyar mazé zal bácait ói giyé dé héçe entekal ói giyé goi. Ehón Mongdur doine hás gorí Rohingya ókkol niyoli góli nofarér, ziín dheli ham goríyaré nizor femilire rizik foóñsa foittó héndilla manúic ókkol becá-becí duk far. Ziyánolla betaimma héndilla hále nále mura Rohingya ókkol zade óile hómaha noóile hókumotor militari ókkolor cíkar ówa fore, mari féle noóile endilla murar mazé bage hár, doriyar mazé endilla doriyaye hár, endilla hálotor mazé Rohingya ókkol becá-becí mojbur ói giyé goi dé híyan elakattú zanaiyé. 9 Oktobor baade Rohingya ókkolore Borma gormanor militari adde fulic ókkole zulúm goríyaré dorbodor gorí félaiyé dé héndilla kessú Rohingya ókkol Bangladecór mazé sáharalla foóñiccá giyé dé héndilla kessú Rohingyar gura fuain ókkol loiyaré uggwá bicí dhoóñr news agency zibá Banner News asé híbaye Rohingyar gura fuain ókkol loi intarviu goijjé dé héçe ítara endilla hálot hodún zanai diyé, ziín maiyafuain ókkolore Bormar gormane zulúm goijjé dé héndilla 17 zon foijjonto maiyafuain loiyaré hotábattára hoiyé dé yían tarár newsor mazé leikké. Yá baade aró, yá baade gura fuain ínottú intarviu gorédde ottór mazé nizor suk dahá dikké dé 13 bosóijja fuain íine nizor maar kulottú gura fuain ókkol loiyaré oinot mazé mela maijjé. Yá baade maa bóinaindóre zulúm goijjé dé militari híin suk dahá dekí baade tará gobá diyé. Yá baade Banner News Agency íbaye 54 zon maiyafuaindóttu intarviu goijjé dé héçe takriban 17 zon foijjonto tará Borma gormanor militari zulúm goijjé dé híyan lof faiyé dé híyan tarár newsor mazé leikké. Mongdur doine Rasidóngor elaka Cílhali hoóde fara híyanor mazé farar dhákottu ekkán ambari zeb mazé militari gáñthi asé. Militari gáñthi híyanottú giyói dé raitta fóijor ottór woktór mazé sairzon militari ódode dágiyé goi, ziín tarár sóru saman ziín asé híinoré ódode gáñthir mazé rakíyaré héndilla honó saman sára niyoliyaré dágiyé goi. Yá baade Cílhalir mazé asé dé Rohingya ókkolor fottí góror mazé góliyaré baki militari ókkol ziín asé híine sáik gorér, ziyánolla Rohingya ókkol becá-becí dhorár. Zendilla hámica militari ókkol ehón dát asé, mogor kiyólla dát de yían honókkiye hoói nofaré. Hítararé tuaibólla bóli foóila cúrur mazé Rohingya fara ókkolor mazé góliyaré Rohingyar gór ókkoloré cek goré. Yá baade Rohingya ókkolóttu fusár loó. Hákikotor mazé Rohingya ókkolór íin hoói nofaré baade yó hítara hon torikalearé Ruáingga ókkolóttu fusár lo, yián Ruáingga ókkolé buzí nofarér bóliaré tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Mongdór doine Godusóra Dóinfarar hodún Ruáingga ókkol yar agottú Mesarangot nái bóli hoiyaré górbari báñgiyaré dorbodor gorí félaiyé dé hodún Ruáingga ókkol ehón becá-becí dukkór mazé asé. Hítara yar agottú hamai kulaiyaré dola goijjíl dé góror mazé híin górbari báñgar mazé nuksan gorí félaiyé. Yá baade górbari báñgi baade farar mazé zaiyaré ítara ouziyaré accíl, faijja ókkolé ítararé sáhara diyé. Ehón faijja ókkolór uore tará fuñzá óigiyé goi. Nizor gí nizottú nái dé héçe ar hodún héndilla fuñzá ókkol ehón bicí dhoóñr obordac óigiyé goi, ziyánolla hítara nizoré nize mehsús goríyaré tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé dé. Yar agottú lotiyaré añára dukkór mazé accílam, ehón aró dukkót fori giyé goi. Endilla hálotor mazé táidde óile añára toó zane fóijjonto zaiyum boi, hén hoiyaré zanaiyé. Yá baade kessú Ruáingga ókkol Bangladecór uore zaiyaré endilla Yunusiyaré taráre kessú hána wagaira racén ókkol loiyaré fale, héndilla añáráttu yó ehón zaibóilla bóliyaré mojbur óigiyé goi. Añára ar oddonor fuñzár uore keéngoríyaré hotókkal tágiyum hén hoi nizoré nize tará héndilla wotón sáribolla bóliyaré mehsús goijjé, ziyánolla tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Ar hás gorí siríf hé farat bóli noó, hás gorí Arkanor mazé Mongdó Bustangor mazé ehón Ruáingga ókkol hána faní loi becá-becí dukkór mazé asé, ziyán tamám Ruáingga ókkol ehónor woktór mazé hás gorí bidecór mazé asé dé Ruáingga ókkolóttu becá-becí nizor nizor farar ar nizor farar mazé asé dé endilla gorib guraba bái boináin ókkol iínor héyal rakíbolla bóliyaré bicí zorurot óiye. Ar hás gorí ze tará báiyain dé endilla Allaye mal doulot bicí diyé, héndilla báiyaindóttu bicí héyal gorón saá bóliyaré kessú Ruáingga ókkolé zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi.